Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu ala kullid dinih walau karihal kafirun, walau karihal munafiqun, walau karihal fasiqun, walau karihal murtaddun, walau karihal yahudi. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa dukhrina wa maulana nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in at-tahirin at-tayyibin wa ashabihil hurril mayamin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Syahadatul habaib asy-syurafa wa sa'adatul umara'il fudala wa li jami'il hadirin al-haiba'il al-idda rahimakumullah. Fusikum jami'an wa nafsi bitaqwallah wa bi ta'ati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Fanas'alullah subhanahu wa ta'ala an yahdiyana ila siratihil mustaqim wa yaj'alana minal muttaqin wa yudkhilana jannatahu jannatan na'im bihaqqi sayyidil mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sadaqallahul azim wa sadaqa nabiyyul karim wa nahnu ala zalika minasy syahidin wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Hadirin mak dan ayah yang berbahagia, mari saban sare geutanyoe pujoe Po teu Allah Ilahi Rabbi Azza wa Jalla, yang mana oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala nyang ka neubri keupada geutanyoe sehat badan dan sehat pikiran, sehingga nibak malam nyang berbahagia nyoe geutanyoe ka hadir nibak teumpat nyoe dalam rangka geutanyoe memperingati hari kelahiran Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di mana mak dan ayah yang berbahagia, dengan geutanyoe peurayeuk uroe lahé Nabi, mudah-mudahan geutanyoe singoh uroe akhirat meurumpok syafaat Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan singoh bersama Nabi di dalam syurga Jannatun Naim. Amin ya rabbal alamin. Kemudian, selawat dan salam kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana oleh Baginda Rasulullah yang telah memperjuangkan agama Allah, yang berjuang tanpa harta, berjuang tanpa mengharapkan dunia, Berjuang tanpa mengharapkan tahta dan jabatan dan kekuasaan. Beliau berjuang tiada lain, tiada bukan, karena ingin menyelamatkan generasi, ingin menyelamatkan umat-umat Islam tidak terjerumus dalam kesesatan dan selalu senantiasa beriman kepada Allah ila yaumil qiyamah. Karena mak dan ayah, di saat watée nyan kota Meukah dalam keadaan kejahilan-kejahilan mereka menyembah berhala, padahal mak dan ayah yang berbahagia, sigohlom lahé Nabi Muhammad, 600 thon sigohlom lahé Nabi, sudah pernah lahir seorang nabi yang bernama Nabi Isa alaihi salam, yang mengajak umat Islam untuk menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namun, setelah beliau wafat, kembali ke hadirat Allah, mereka menyembah kayu salib. Mereka mengagung-agungkan Nabi Isa sehingga mereka menjadikan Isa sebagai Tuhan. Na'udzubillah, summa na'udzubillah. Maka oleh karenanya, lahirnya Rasulullah ingin memberitahukan kepada kita, hanya Allah lah yang patut. Kebanyakan daripada umat Islam hari ini memang mereka tidak menyembah berhala. Tapi hari ini mereka sibuk dengan menyembah harta, pangkat, dan jabatan. Sehingga mereka lalai meninggalkan menyembah Allah hanya untuk mencari nafkah, mencari jabatan. Mereka lupa untuk menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini juga yang kita takutkan kepada umatnya Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka sesibuk apapun kita untuk mencari nafkah, tapi jangan sampai kita lupa kepada Sang Pemberi rezeki walaupun kita mencari rezeki. Nyak. Oi. Pakon aneuk miet karu that inoe gampông nyoe? Ngon peue geupeucicap jameun neuk? Halo. Hei, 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 hei. Hei. Ngon peue geupeucicap jameun? Ngon manok gampông ah? Manok inong? Nyoe, sipeugah haba julom raya-raya nong peucapi bak babah. Ulôn keunoe. Amin. Kemudian, selawat dan salam kepada al dan sahabat beliau sekalian yang seiring bahu seayun langkah demi menegakkan kalimah la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Peran-peran sahabat yang mengorbankan harta untuk agama Allah. Sahabat rela meninggalkan anaknya menjadi yatim, meninggalkan istrinya menjadi janda, menghilangkan, melupakan akan harta untuk menyelamatkan agama Allah. Uroe nyoe mak dan ayah, geutanyoe ka mangat uroe nyoe untuk taseumbahyang. Uroe nyoe geutanyoe ka mangat tamita raseuki. Kenapa hari ini kita semakin mudah untuk mencari kehidupan, tapi kenapa kita jauh daripada Allah? Kenapa hari ini kita telah merdeka daripada perang, tapi kita menyaksikan bersama hari ini banyak mereka lalai, tinggalkan salat, dalam perjudian, maksiat luar biasa. Mereka lupa akan jasanya. Bagaimana perjuangan-perjuangan Rasulullah dan para sahabat, mak? Hék that-that bak geupeujuang agama lé Rasulullah. Hék that-that bak geupeujuang agama lé sahabat Rasulullah. Tapi geutanyoe uroe nyoe bermaksiat, berhura-hura, berpesta pora dengan kemungkaran, sungguh tidak tahu terima kasih terhadap perjuangan Rasulullah. Inilah manusia yang tidak tahu balas budi tentang agama. Bagaimana ke depan bisa menjadi generasi yang baik kalau hari ini kita enak-enak saja beribadah, mangat taseumbahyang, mak hana iganggu lagée beurokon. Beurokon mak teungoh mangat taseumbahyang di meulasah ka tum su budé mak. Tapi seumaken le su budé, seumaken peunoh ureuëng u meulasah, maka meunyoe meunan, meunyoe ngon peunoh meulasah, ngon peunoh meuseujid mak, su budé, maka leubeh gét Aceh nyoe beukaru lom. Amin. Jeuet. Hai, meunyoe uroe nyoe dubnoe damé, ibadah mangat, masjid kosong, jiôh ngon Allah, soe gét, prang ngon hana prang? Urak gang gét prang ureuëng inong nyoe. Tamah lé aneuk miet, bawa nyoe. Angka jeuet nyoe nyang rayeuk-rayeuk uroe nyoe le that-that ata ikubah lé ipai jameun mungken. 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 Ata ikubah lé PKI jameun. Bijéh-bijéh nyang peureuleuh bumoe Aceh uroe nyoe mak. Bumoe-bumoe nyoe uroe nyoe ka dipeugét kiban nyang hawa. Leubeh-leubeh masalah PKA enteuk tapeugah. Enteuk akan lôn bahas teuntang masalah PKA mak. Angka jeuet bék lén woe. Ngon abéh tapeugah enteuk, meunyoe tapeugah jinoe neuk woe ju. Watée karab abéh dakwah barô tameucukot enteuk. Insya Allah. Kemudian mak, meunyoe toe that takot raya that su lôn meukabom. Ya, meunyoe lôn toe lôn peuduek meukabom. Jadi agak mupéh meunan. Ha. Kemudian ta'zim wa takrim kepada seluruh para alim ulama, ulama mutakaddimin, ulama mutaakhirin, ulama-ulama yang mukhtabar, ulama-ulama yang mantong na sidroe sapat teuk sebagai sirajam munira. Mak dan ayah yang berbahagia, uroe nyoe sayang seribu sayang mak. Ulama ka ubit that yum di mata umat manusia. Ka ubit that gaséh sayang manusia terhadap ulama. Uroe nyoe ka le that-that ureuëng nyang mencaci maki, menserapahkan ulama. Padahai Allah Subhanahu wa Ta'ala neupeugah dalam Al-Qur'an, "Yarfa'illahul ladzina amanu minkum wal ladzina utul ilma darajat." Allah Subhanahu wa Ta'ala neutamah-tamah, yaitu derajat kepada ureuëng yang beriman dan orang-orang yang berilmu. Artinya, orang-orang yang berilmu itu sangat mahal di sisi Allah, sangat dimuliakan oleh Rasulullah. Tapi uroe nyoe mak dan ayah, ketika melihat, memandang kepada ulama, memandang dengan pandangan yang hina, dengan pandangan yang menghujat, bagaimana ke depannya mak kita bisa menjadi generasi yang baik? Meunyoe uroe nyoe mak geutanyoe akan tapeujiôh droe daripada ulama. Karena Rasulullah neupeugah, "Saya'ti zamanun ala ummati yufirruna minal ulama wal fuqaha." Soe mantong singoh umat lôn ipeujiôh droe daripada ulama, dipeujiôh droe daripada fuqaha, maka salasatun baliyatun, lhée boh bala nyang akan geupeutreun oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Keutika uroe nyoe tacaci maki ulama, iéleumé ulama han lé tacok, peungajian han lé taikot, majelis taklim han tatem lé jak, bak peukara agama han tatem lé peureumeun. Keutika peuet lhée boh peukara nyoe akan geubri oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyang peurtama, Allah geubri bala keupada geutanyoe geukirém, yaitu Sultanul Jair, peumimpin-peumimpin nyang zalim, peumimpin-peumimpin nyang tidak cinta terhadap masyarakat. dan tidak takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kira-kira mak ka lheueh trok ata nyan peue gohlom? Ka trok peue gohlom? Ka lheueh tarasa peue hana? Pakon ka lheueh tarasa peukara teuseubut? Kareuna uroe nyoe mak meulasah kosong, masjid kosong, majelis taklim kosong, aneuk miet uroe nyoe hana lé dalam dayah. Aneuk miet uroe nyoe sibok ngon chip, sibok ngon HP, sibok ngon sewek. Sibok deungon peukara dunia, ileumèe agama hana lé dimeununtut, jak beuet hana lé, meu'ah cakap mak. Masa-masa ubit-ubit kamoe mak, kakak-kakak kamoe nyang umu 25 thon mantong jak beuet bak dayah, 25 thon, 30 thon gohlom trok kleueng ipeuplueng mantong geujak éh lam dayah. Meu'ah, meu'ah mak uroe nyoe, 15 thon aneuk dara geutanyoe hana lé iteupat pintoe meulasah, hana iteupat lé pintoe dayah, majelis taklim tan lé iteupat. Meunyoe nyan-nyan jeuet keu bijéh singoh mak, paleng-paleng bijéh peureuloh nang. Kareuna pakon lôn peugah jeuet keu bijéh peureuloh nanggroe mak? An-nisa'u imadul bilad. Iza salahat, salahat bilad. Ureueng inong nyoe tameh nanggroe, tameh agama. Ureueng inong nyoe tiang, nyoe lagèe nyoe mak. Nyoe teuglong pondasi, kiri kanan na aki lhu, sehingga teudong teumpat lagèe nyoe. Kareuna pakon? Kareuna na pondasi. Meunyoe hana, lôn bulat lam alue nyoe. Tapi karena pondasi tersebutlah yang menopang nyoe meja, kurusi, ureueng peugah haba. Artinya perempuan itu adalah tiang agama. Baiknya agama, baiknya negara, karena baiknya göt ureueng inong, insya Allah göt nanggroe mak. Man Teungku pakon beumeucéh bak ureueng inong göt nanggroe? Meu'ah, meu'ah mak. Meunyoe taneuk peugah haba dajeue kon keu dajeue. Karena meunyoe taneuk peugah dajeue dalam kitab Uqudul Lijan brat lom dajeue geupeugah haba. Tapi ini hukum. Tapi ini hukum yang perlu dijelaskan. Meuseu droeneuh ureueng inong ka neubuka bajèe, kamoe agam na payah yue? Hei. Droeneuh ka neubuka bajèe, kamoe agam na payah yue? Hana. Artinya, an-nisa, perempuan itu adalah fitnah. Karena dalam Al-Quran disebut, yaitu tipu daya yang paling dahsyat adalah tipu daya. Bèk neupiké ureueng inong kiban. Kop rayeuk tipu daya. Nyoe malam nyoe mak neupeuduek dakwah. Tikang meulasah ureueng inong geuwoe, ureueng agam hana payah yue, jak woe keudroe. Beutôi? Hana patéh ureueng inong, ci beudôh woe. Neu ureueng agam geubeudôh peue han? Karena droeneuh na magnet, na gaya tarik. Ureueng inong na gaya, oh. Nyang keujeuet mak, sigohlom habéh dakwah, bèk neubeudôh duwoe. Nyan ho ka geubeudôh? Oi, Mariana? Oh, nyan. Kami. Bèk lé neuwoe. Nan deungoe. Bèk na-na. Taeu enteuk. Kemudian, penghormatan ulôn tuan kepada Pak Geuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, tokoh adat, tokoh masyarakat nyang na di dalam gampông, gampông peue ureueng nyan? Gampông Lancok nyoe. Kemudian yang ulôn tuan hormati kepada panitia yang telah sibuk untuk mensukseskan acara nibak malam yang berbahagia nyoe, nyang ka neuprah pikiran, nyang ka neuprah teunaga, nyang ka neuberjuang uroe malam sehingga acara geutanyoe nibak malam nyoe sukses lagée nyoe rupa. Nyoe mak acara sukses lagée nyoe rupa karena na beureukat peujuangan panitia. Karena panitia mulai baroe ka sibuk nyan. Sibuk nyoe kon buet mangat peugah kapai nyoe. Buet nyoe neubeurangkat u Palestina. Nyoe ureuëng agam. Kon buet mangat nyoe. Nyang peurtama lé payah geuprah pikeran, nyoe puta tapeugét panggong. Tingat geuh kareuna hinoe toe ngon krueng ka keuh, yub krueng tapeugét bot. Maka leumah ide bot, nyoe sapoe ide. Ide aneuk muda. Aneuk muda. Iboh pikeran hana iteumé pike meukawen, gadôh pike keu peugét bot malam nyoe. Nyang keujeuet meunyoe hana aneuk, neujok keu panitia. Nyang gohlom kawen, nyang ka lheueh kawen, tamah saboh teuk. Nyan mi. Maka mudah-mudahan tameulakée bak Allah Subhanahu wa Taala kepada para panitia yang telah berjuang memikirkan dan telah mengorbankan hartanya, yang mudah-mudahan neupeumudah segala urusan, neupeujiôh segala kesempitan. Amin ya rabbal alamin. Kemudian, yang ulôn tuan muliakan kepada ketua pemuda, kepada tokoh masyarakat, mak-mak ulôn tuan, adék-adék, kakak-kakak, ayah-ayah, abang-abang, aduen-aduen sekalian nyang ka hadir nibak malam nyang berbahagia nyoe dalam rangka memperingati hari kelahirannya Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, geutanyoe mak, di malam nyoe nakeuh dalam rangka taperingati uroe lahé na. Jadi, ka tajak keunoe untuk tajak deungoe dakwah, untuk taingat sejarah na, untuk taingat perjuangan na. Maka nyang ka trok-trok keunoe beuna neuba lhée boh peukara mantong mak. Lhée boh peukara nyang terutama yaitu neuba keunoe punyueng mak. Nan deungoe mak. Punyueng neuba keunoe mak, punyueng keunoe. Neudeungoe peue nyang tapeugah. Bék lagée kawöm Bani Israel. Itôb punyueng. Hai tem deungoe lé keubaikan. Adak ideungoe, ideungoe siat enteuk lagée sot lom. Nyang peurtama ka trok neujak keunoe mak neuba punyueng. Nyang keudua neujak keunoe mak yaitu neuba mata. Neuba mata. Karena meunyoe hana neuba mata mak takot rot lam lueng. Karena lueng tok. Nyang keulhée ka trok keunoe mak yaitu neuba haté. Bék droeneuh hinoe. Neuduek. Pilo India gohlom geubeh puta ideh bak Antv. Hah? Ingat nyoe, nyoe ho ka trok cerita. Sebab itanyoe meunyoe duek meu'ah, nyoe beda-beda versi antara ureuëng agam ngon ureuëng inong. Beda versi antara ureuëng agam ngon ureuëng inong. Ureuëng inong nyan duek meukeunong dikeue TV siuroe seupôt. Paleng galak. Karena ureuëng inong hobinya nonton-nonton percintaan, nonton-nonton gosip. Karena profesi droe geuh meunan. Sehingga enteuk watée lheueh nonton TV, beudôh duek bak jambo jaga mupat. Peugah keusimpulan hana beureh, keusimpulan hana beureh, pat geu-eu bak filem. Nyan profesi ureuëng agam laén lom. Ureuëng agam model gobnyan lagée lhom. Lagée uroe ceumangkôi, malam duek bak keudè kupi. Duek bak keudè kupi hana mandum, tapi dum. Nyoe hai hana mandum, kon na enteuk sidroe dua nyang kadang-kadang hai geuteubiet lé. Ureuëng agam lagée lhom. Geujak bak keudè kupi, dari lheueh meugreb, suboh baroe geuwoe, sang gobnyan meukat bak keudè. Duek bak keudè ka meubuleuen-buleuen, meuthon-thon mak. Padum thon ka meuteue geumeukawen u gampông nyoe, 17 thon, 17 thon geuduek bak keudè kupi. Nyan 17 thon geuduek bak keudè kupi, kupi hana geuwot. Nyang geuwoe rumoh mantong geuyue peugah bak droeneuh kupi, ka nyoe? Neutanyong sigoe-goe cupo. Peue buet cit neuduek neuhong bak keudè kupi, meunyoe kupi hana neupeugöt. Nyan. Teuma bèk salah cit mi. Bèk enteuk neupeudaleh cit keu ureueng agam pakon jumôt geuduek bak keudè kupi meu'ah. Ibak keudè kupi na keistimewaan paleng istimewa, beda ngon i rumoh ata ka biasa taeu. Ureueng agam bèk neuiem droeneuh ilèe. Nyang kupeugah keu droeneuh bèk beungèh. Keistimewaan mak bak keudè pakon ureueng agam jumôt geuduek nyoe lôn peugah ngat meuho. Kamoe lagèe nyoe meuseu ban trok kan pham meuduek ateueh kursi. Nyan si ka trok ju nyan iboh budak peunoh ju bak muka, lip mirah, bajèe, kok paih ju isok seksi bacut, aleuh nyan bèe cukôp wangi, mak cukôp wangi. Lhèe peue minyeuk wangi iboh. Ka trok ju keunan bai kheun, "Peue neupeusan abang?" "Kaboh ju teh tarék saboh." Hai ureueng agam. Hai beudôh, "Laén lom peue abang peusan ngat tatuléh mandum?" "Kaboh ju adèe Kak Nah, adèe Kak Nur, adèe Kak Baiti, kaboh ju." Ibeudôh, "Laén, mi Aceh hana?" "Hana peue, mi teupông mantong, i Aceh taduek keupeue mi Aceh." Oh, ka jeuet siap. Si hana trép jawoe-jawoe ka lheueh peugah kupi, ka lheueh beuet kueh. I rumoh mak peureulèe peurtanyaan lôn neutanyong bak droe, na meunan neulayani lakoe mak? Beusoh-soh keudeh deungon roh segala arwah. Nyang keuh nyan hai mak, pakon lakoe droeneuh beu-o geuduek i rumoh. I rumoh geutanyoe bajèe keunong bajèe daster. Geutiek rot noe ka dari hinoe beukah ka trok keunoe, taloe BH warna merah ka gèt deuh. Hai ureueng inong, ureueng inong gampông nyoe. Kon keu ureueng droeneuh kupeugah, keu nyoe ureueng inong. Neu'o ju keudeh. Aleuh nyan mak, tanyoe beda, sabab ureueng inong ngon ureueng agam beda profesi. Ureueng inong, ureueng inong. Ureueng inong ideh langèt, daerah Along ideh, bèk beungèh droeneuh enteuk. Nyan i gobnyan meunyoe jak bak pesta, limong boh pesta i gampông, limong boh bajèe geubloe bak lakoe. Nyoe, aleuh nyan kon bagah that, buet peukateun ureueng inong bak meusolek nyan, bèk neupike bagah that. Nyan mak muka dompol. Idompol muka lagèe awak dompol moto ntoe. Hana patéh neueu ang geuteubiet bèk sang tuléh dah pakai meulanyah bèk neuahi. Nyoe hai, palak teuh, peugèt geutanyoe dak kheun keu ureueng inong, kon mi. Kupeugah nyoe ata nyoe. Itanyoe budak padum macam mi. Le Wardah Wardon lom. Tipèk nyan model peutai keu nyan budak Kelly nyan. Nyang kuneng nyan dompol keu nyoe mi. Suap dompol muka, ka kabeh dompol mi. Boh silapeh teuk laya teuk. Watèe taeu mak sigoe-goe watèe lewat alah ipakèk jilbab. Teuma sigoe-goe tuwai sok itoking watèe taeu yub ngon ateueh beda. Muka glowing. Ban saré aki ka lagèe siang malam. Sopo mak? Peurumoh droeneuh. Hana peue neuahi. Nyoe mi. Tapi rumoh, ôk meukeureupeue ju lagèe ôk ureueng pungo. Bèe geutiek. Ngon bèe terasi, mangat bèe terasi. Hana peue neuhi, keunyataan meunan. Peurumoh droeneuh meunan teungku, meunyoe peurumoh lôn meunan kudhôt. Ilôn i rumoh kuyue pungui, watèe teubiet kuyue pakèk cadar, hana payah pungui-pungui hari. Abéh budak-budak mantong, tabloe breueh na cit droe keuh. Nyoe mi. Man ipeugah i gob lagak, hai! Droeneuh mi nyang bayeue jeulamé ureueng agam. Pakon uroe nyoe trok bangai droeneuh, uroe nyoe neujak peudeuh lagak droeneuh bak ureueng laén, neujak pamerkan, pakon bak lakoe droeneuh mantong. Uroe nyoe geutanyoe tuboh, geutanyoe dinikmati lé ureueng laén. Seudangkan nyang bayeue jeulamé lé lakoe, lakoe bangai pih jeuet meunan. Oh, teubiet ngon luweue keutat, sampôh broh ngon bajèe daster, dada deuh luwa, meu'ah jakab mak kon haba kuto. Tit! Tit! Tuwok mugèe eungkôt. Nyan teungoh sampôh broh inan luwa. Pss, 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 sampôh broh. Bangkét! Hana geuteupeue tamong u dalam jilbab geujak tugom. Geukheun lom. Alah, adak tatôb that i rumoh jih ka lagèe nyan cit, hana sama, mak. Kadang-kadang geutanyoe ka jeuet crông aweuek ka ilée. Beuna malèe bacut. Beudôh jeungok lom, eungkôt nyoe padum sikilo, Bang? Ya, Bang, ya, ieu. 3 kilo. Eungkôt geutanyoe 3 kilo, ai peugah. Sapo peurumoh, peurumoh geutanyoe? Ilaka u lewat ngon dak kalan. Oi, bloe eungkôt. Pakon hana tanyong, "Hei, tamong u dalam jak sôk jilbab bèk lagèe nyan." Nyoe hana, ilaka, pilaka bangai, deunghing-hing, deunghing-hing. Dayus droeneuh neuseumbahyang uroe malam, tapi ibadah geutulak lé Allah han geutueng ureueng dayus. Ka jeuet piôh akai-akai meunan. Peuingat peurumoh droeneuh, tuboh peurumoh droeneuh, seb droeneuh mak. Maka istilah mereka mengatakan, kalau istri yang soleha, kalau keluar seperti ninja, kalau di dalam rumah seperti Tarzan. Nyoe ureueng inong. Teubiet u luwa mak lagèe ninja, bah meutôb-tôb, meusalôb-salôb keudeh. Ka han ék mak tapakèk jilbab nyang peunoh untuk pakèk cadar. Seukeudar tasôk jilbab, bajèe panyang kaseb, teubiet u luwa deungon sopan santun dan berakhlak. Tabeudôh, tawoe disinan. Trok u rumoh mak tagunci pintoe dalam kama, taneuk plôh ban saboh meusikrek beuneung hana tinggai. No problem, tidak ada masalah. Nyang kalon pilaka droe teuh jeulamé kali bayeue, geutanyoe kasah peubuet nyang hak le. Kenapa kita harus mengobral-obral aurat kita di depan manusia yang tidak penting? Uroe nyoe mak cakap tabloe beudak trok 300 ribèe. Modal sipue sagai harapan geutanyoe, oh tateubiet u luwa ngon ikheun lagak beugob na bangai. Na bangai. Tabeudôh tapeuteubiet modal 300 ribèe. Cuman meundeh takira lheueh tabloe beudak meuhai. Oh watèe tateubiet u luwa ijok péng beugob nyang jeuet. Lagèe ureueng bangai uroe nyoe teuoh. Meuteuoh peutimang gaya bloe dompet 2 juta teungoh. Atau 200 ribèe dalam. Peue deungon tabloe geutanyoe ha dompet meuhai nyan ngon tateubiet peuleumah bak dompet bak keudè ureueng pré. Nyang hai dompet lôn meuhai, ék pré barang mak. Lagèe ureueng bloe HP uroe nyoe, kana HP Android bloe iPhone trok 15 juta. Aléh di iPhone nyan hana kamera keu aléh kiban. Asai foto teutap bak kaca dong. Asai ka bloe iPhone puri nong puri agam kadang bak kaca foto. Ngon deuh boba. Bangai hana puléh-puléh lé. Hai cupo. HP iPhone neubloe lôn tanyong bak droeneuh na pré internet siumu udép HP. Oi! Na pré internet lé neubloe iPhone. Pat takeuweueb. Beudôh pakèk jih 15 juta, ngon jih 15 ribèe watèe taeu poh sama cit. Nyang keujeuet tanyoe bong rayeuk. Bong rayeuk, meunyoe ureueng rayeuk bong han seunang udép. Nyang ureueng inong nan deungoe meunyoe rayeuk bong han seunang udép. Ka taeu lakoe teubuet 'oh uroe ék u. Oh taeu lakoe teubuet 'oh uroe geujak u glé. Itanyoe ka sibok ngon iPhone, beupeue taneuk foto keurungkong. Taneuk foto tupèe. Taneuk foto lhong. Uroe nyoe geutanyoe teulalu banyak gaya, meu'ah cakap mak, tateubiet u keudè mak, na meukat dua droe. Nyang saboh keudè ureueng gampông, keudè-keudè biasa. Geumeukat kupi jus cit lagèe keudè-keudè raya nyang le-le lampu nyan. I geutanyoe ureueng agak hi ngon hi bong bacut ngon hi na péng, piôh lah bak keudè nyang le-le lampu nyan. Watèe tabloe kupi geutanyoe sanger hideh 15 ribèe saboh. Hinan keudè kupi 10 ribèe saboh. Hideh 25 saboh. Hah? Inoe 10 ribèe tabloe, hideh 25. Peurtanyaan uroe nyoe, na sama ié kupi hideh, sanger hideh ngon sanger inoe? Nyang hana sama jih bong sagai. Meunan cit bloe geutanyoe peue nyang bloe uroe nyoe, beumewah-mewah, beumeugah-meugah. Padahai peukara nyang tidak penting, nyang sia-sia, lupakan. Nyoe hana geutanyoe. Bloe beudak geutamahai-mahai, enteuk lheueh woe pesta beudôh sampoe. Ilham. Pakon han tabloe budak-budak My Baby mantong gadôh maji-maji. Nyoe mi. Kadang-kadang lakoe geutanyoe watée yoh gohlom meukawen mak badan ilagak keudeh. Badan sehat keudeh, pikiran hana kacau. Lheueh meukawen geutanyoe le pungo ngon pah. Peue han man talakée peue-peue nyang galak geutanyoe mi neukalon keuadaan lakoe mi. Meunyoe kira-kira lakoe uroe nyoe teungoh hana sapeue na, bék that neukarat neuyue bloe nyoe neuyue bloe jéh. Neujak bak lhée limong mantong. Meunan cit ureueng inong. Lagée nyoe hi geumalam nyoe kon buet droe geuh, buet droe ureueng agam. Seumeurah. Jaga aneuk. Nyoe mi. Neu, beureukan yoh gohlom meukawen, ilét-lét lam agam uroe nyoe, geupeutaba droe keu agam hai tueng lé. Nyoe. Kon jih memang keunyataan meunan mi, nyoe nyang hi-hi lagée nyoe jinoe. Nyoe beureukan bungong-bungong gampông nyoe. Walaupun bungong kali catok-catok ihueng. Nyoe mi ka? Kok lagak meunyoe beureukan, cukup tari, lheueh meukawen geutanyoe, tayue jak u blang. Inoe soe jak u blang inoe gampông nyoe mi? Ureueng inong. Ureueng agam peue peugah? Oh, hai agam paléh. Keudè kupi geuduek. Peue geupeusét deh? Soe jaga keudè kupi? Mi. Meunyoe kira-kira lakoe han geutem jak u blang mi, neuduek i rumoh bah deuk maté mandum ju keudè. Hana wajéb bak droeneuh mita raseuki, sabab ureueng agam daerah lôn deh, daerah lôn. Nyan meunyoe watée treun u blang, ureueng inong pula-pula pingkui lam blang. Watée ka keuneuk keumeukoh, awai gobnyan cok sadeueb. Awai gobnyan huöm pang, nyoe padum boh tapeulewat u keudè. Watée ka panen nyang puwoe u rumoh, puwoe u rumoh, nyang puwoe u keudè péng lam kantong agam, agam seudeh. Na i gampông nyoe model nyan? Oh, hai lakoe palis. Bék neupeujra-peujra ureueng inong. Bék neupeujra-peujra ureueng i, beuna sayang keu ureueng i. Karena Nabi mak neupeutrön keunoe u donya neupeumulia ureueng i. Sehingga na ayat, na surat An-Ni, hana surat Ar-Rijal. Teutap surat An-Ni. Angkeu jeuet droeneuh pih ureueng inong beuna neuthèe droeneuh na ayat Quran, na nan droeneuh. Ureueng i, ureueng inong awai mi, ureueng inong awai, ureueng inong awai. Yoh masa jahiliyah mak, hana yum ureueng inong. Ureueng agam mak neuk meukawen 11, 12, 13, 14, 15, no problem, tidak ada masalah. Uroe nyoe lheueh kirasa sigoe hana gét paih, kubah nyan mita laén lom. Singoh hana gét paih nyan kubah, kubah mita laén lom. Sehingga mak ureueng lheueh meukawen, meukawen na aneuk, na aneuk jaga keudroe. Hana yum mak ureueng inong. Jeulamé hana mak. Hareuga ureueng inong hana, yum ureueng inong hana. Uroe nyoe ureueng inong barô meunyum. Uroe nyoe ureueng inong barô meuhareuga karena lahé na. Makanya adak jak dakwah ramé ureueng inong. Karena geuteupeue droe geuh ureueng nyang geupeumulia lé na. Nyang keujeuet uroe nyoe mak jeulamé keu ureueng inong padum simayam mak? Simayam 3 juta. I kamoe agam uroe nyoe nyang keureuja-keureuja moto brek sayang dah mak. Nyang keureuja-keureuja moto brek uroe nyoe lam uroe kha mak bajée neukira ju watée isôk bajée itam ngon kulét hana teuoh lé beda. Bak ipike jeulamé keu aneuk droeneuh. Nyang keujeuet lé geutanyoe ureueng inong watée ka lheueh meukawen bacut karu ngon lakoe ka neucre ku. Neutaleuek ku piôh-piôh akai meunan cupo piôh pi. Kon na neujak bantu jok jeulamé pulang óh watée icre. Durhaka mi, hai Teungku, lakoe lôn lagée akai brimob masa konflik, siuroe 15 goe keunong trom, kiban man Teungku? Meunyoe meunan, neujak bak peungadilan, neuyue khulu', neupeugah, "Pak Kadi, Pak Kadi, hai kupike keu lakoe lôn, cukôp brok akai." Teuma kiban, Uroe nyoe meunoe Pak Kadi, nyoe pat nyang na péng, pat nyoe dua manyam, lhée manyam i teungoh, janda nyang ka singét sigoe, oh ijak singét sigoe taho, kon ka meureumpok, yue meukawen nyoe keudeh laén, yue keubah lôn mantong. Meunan mi, bék dosa ngon Allah. Bék geutanyoe bacut karu ka, neutaleuek ku, neutaleuek ku. Sang-sang cit tanyoe jok jeulamé keu agam. Kami, bék lakée-lakée ta, jangankan masuk surga, bée surga hanto bagi ureuëng inong nyang lakée taleuek bak la. Na deungoe ureuëng inong? Na ilakée-lakée ureuëng agam? Meunyoe ilakée bék neujok, meunyoe neujok bangai. Sabab kon na pre nyoe datang meukawen ngon aneuk jih. Begitu mudah dia cre geutanyoe, meusahieng teumpat duduk, taéh teumpat meulasah. Kami, jadi malam nyoe mak, ka trok geunoe geutanyoe. Tajak deungoe dakwah. Maka nyang pertama beuna tapasang até. Karena pakon lôn yue pasang até mak, segala sesuatu itu faktornya pada até. Karena ureuëng tamong dalam neuraka faktor até. Ureuëng tamong syurga faktor até. Neupatéh puhan? Neupatéh puhan? Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Quran neupeugah, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad dzara'na li jahannama katsiran minal jinni wal insi, lahum qulubun la yafqahuna biha, lahum a'yunun la yubsiruna biha, wa lahum azanun la yasma'una biha, ulaika kal an'am, bal hum adall." Kebanyakan singoh di dalam neraka jahanam, kebanyakan daripada jin dan manusia. Lahum qulubun la yafqahuna biha. Mereka diberikan hati oleh Allah, tetapi mereka tidak mempergunakan hati yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Ta'ala geubri até, tapi até nyan hana tapaké. Peue barangkapeue mak uroe nyoe, cinta, kebencian, kesukaan, itu timbulnya di até. Neupatéh, neueun lôn peugah. Geutanyoe nibak malam nyoe tajak dakwah. Nyoe rot noe Dek Mariana, rot noe Bang Dolah. Jadi sira geuduek geudeungoe dakwah, pam lé geureuleng keudeh, pam lé deuh Dek Mariana, pam lé ék uap lam jantong. Lam até geuh sangkira nyang keudra barô ureuëng, "Ya Allah, bagah le keuturonan, ya Allah." Pam lé geu-eu tiga. Idek Mariana pi bak paleng keudeh, pam lé deuh, "Ya Allah, Bang Dolah kok ganteng, ya Allah." Sangkira nyan jeuet keu lakoe lôn, menjadi imam lôn, sungguh luar biasa. Akhé jih karena ka saléng kalon, ka saléng pandang, óh watée ka na rasa beubayang, rasa cinta timoh lam até, ka keuh saléng watée lheueh woe dakwah, cukée nyan nyang toh rumoh, pat rumoh, toh lumbôi WA. Óh watée ka lheueh cok lumbôi WA, ka seuléng malam telepon-teleponan. Cut adék tanyong cut abang, cut abang tanyong cut adék. Sabab geutanyoe óh watée ka teungoh mabök keupayang, teungoh jatuh cinta mak, peurasaan hana meupuléh tanyong, trok bak bangai teumanyong geutanyoe. "Halo sayang, lagi ngapain? Udah bobok sayang? Udah makan sayang?" Hai bangai, na ka bloe breueh óh ka tanyong gob ka lheueh makan. Droeneuh ureueng inong bék teugoda deungon godaan ureueng agam. Geutanyoe paleng mudah watée goda lé ureueng agam. Peureuseh lagée suwiek keunong samponi, muwék-wék, muwék-wék ju. I kamoe agam mak meunyoe modal hana jeulamé, rayuan teutap diutamakan. Nyoe, han pulaén adak ka han teumé meukawen, mumat-mat ka teumé. Nyan kon jak peubocor rahsia ureueng agam. Meupeugah sayang keu ureueng inong, dan rahsia nyan jiteupeue lé ureueng inong, tapi ureueng inong ka tai droe. Nyoe, nyan kon sengaja peugah mi, lôn peugah keu nyoe. Kami timoh rasa galak, óh watée ka galak, ka cinta. Kheun bak cut abang, "Bang lah, tidak selamanya kita, Bang lah, harus mempertahankan cinta yang gelap seperti ini, Bang lah. Ini cinta terlarang, Bang lah. Kalau Bang Lah cinta kepada Dek Mariana, Bang Lah datang ke orang tua Dek Mariana, lamar Dek Mariana menjadi istri Bang Lah. Dan ku pun Bang Lah sudah siap untuk menjadi makmum muprét, i Bang Lah meumeunasah tantong geujak. Ka menjadi makmum. Nyan bék lé tapeugah jeuet keu makmum, bék lé tapeugah jeuet keu imum, makmum dum lah han keumah Bang Lah. Fatihah, alhamdulillah. Persis lagée Bang Wi di Jakarta, Al-Fatihah. Model nyan Bang Lah jeuet keu imum, reuloh. Reuloh. Kon neumita ureuëng-ureuëng jak buet. Wi, neumita ureuëng-ureuëng jak buet. Mampu meucéh ureuëng beuet, adak hana malém that. Ka iteupat pintoe meulasah, ka jeuet. Nyoe bak peugah lom jadikan ku Bang Lah sebagai makmum mui. Bang Lah meumeunasah tan jeuet geujak. Geuseuôt lé Bang Lah. Alah hai Dek Mariana, jeulamé 3 juta ka simayang, pat kucok péng. Geuseuôt lé Bang Lah. Geuseuôt lé Dek Mariana, hai Bang Lah. Meunyoe 'oh uroe gadôh neuwéng cit neujak preh roh boh bé hana meujam teumé meunikah. Meunyoe 'oh uroe gata peugah keumusang éh lagée bubrang hana meuho pintoe. 'Oh watée ka jula malam meukeurabang rata keudée kupi. Tanyong paket wifi padum kode sandi. Nyan ureuëng agam. Kami ka tanyong wifi duek di uroe seupôt wéng chip inan. Na nyang brat ilab lom. Kheun lé yah hai. Peue teukem-teukem that Teungku? Alhamdulillah Teungku. Aneuëk lôn lawét nyoe hana that meubeban lé. Pakon? Seulama itu'oh-tu'oh puta chip jinoe ka glah keudroe, na ilhab keuh? Geujeuet peugah bak Teungku seulama iputa-puta chip aneuëk ka glah keudroe keuh. Ikek 'oh watée kubayangkan bit, yah ngon aneuëk sadum neumbôi. Tan treut, tan treut. Masa iteujeuet peugah bak geutanyoe Teungku, alhamdulillah seulama itu'oh wéng chip, ka glah keudroe. Malah 'oh uroe Teungku nyang kuintat bak keudée wifi keudeh. Geujak intat lom aneuëk keuh. Hai mi, runyoe. Meunyoe model-model nyan meurumpok lakoe runyoe kheun lé Bang Lah. Meunyoe meunan Dek Mariana peugah, untuk lôn buktikan cinta kepada Dek Mariana, uroe nyoe ju lôn bungkôh tah, lôn beurangkat u nanggroe seurang keudeh u Malaysia. Bloe tiket lé Bang Lah jak rot likot. Tiket geubloe rot likot jak. Phu, beurangkat Bang Lah keudeh trok Malaysia. Keureuja bak nyoe hana geupah, keureuja bak jéh hana geupah. Geutanyoe kadang-kadang di gampông bahasa Indonesia hana geupah. Nyang leupah embong lom watée ka trok keudeh Malaya, watée chat ngon keunoe ka hanjeuet lé bahasa Aceh. Ada apa? Pupap asai lah uroe tarek. Ka ada apa? Ada yang bisa saya bantu? Yo, beurakan inoe bahasa Aceh rak hana keumah. Trok keudeh lé Bang Lah keureuja nyoe han paih, keureuja jéh han paih, abéh maté paspor, ka ilek sibén. Hai ureuëng Aceh, 'oh trok u luwa kon meunan mi. Jak u gampông gob kheun keu gob sibén. Beutôi mi. Iron nan turi sibén. Cupo nan turi sibén. Buah. Biasa inoe gampông tanyoe sibén tukang roh-roh boh coklat, tukang roh-roh boh pisang. Hideh sibén tukang lét-lét ureuëng. Ilôn beutôi mi yoh ubeut-ubeut lôn kan watée nyan kak lôn dan na padum-padum droe ureuëng gampông lôn ka beurangkat keudeh u Malaya. Watée woe Malaya cerita. Cerita bahwa hék that tajak u Malaya, meunyoe ka maté paspor geutanyoe ka ilét-lét lé sibén. Tingat lôn ilôn, sang raya sibén nyan. Lôn tanyong ilôn, hai kak na rayeuk sibén nyan, raya panyang geupeugah. Kok juah-juah sang sibén ideh, nyoe geupeugah, kok juah sibén ideh geupeugah. Mantong hana teubayang lôn keu sibén nyan ureuëng. Rupanya mak watée ka rayeuk lôn ka na HP watée nyan nek sian nyan. Hai pane na hayeue-hayeue that ma HP tanyoe Android awai dum, ha? Kon ka HP nek sian, ha? Meudeuh teu inan rupa jih sibén meutuléh polisi na ikheun lé ngon teungoh nonton-nonton, ka sibén ni. Kon sibée nyan polisi idéh Malaysia, sibée neukheun. Rupa jih kode ureuëng Aceh ngon jak bak gob, nyan kheun keu ureuëng gob sibén. Jak u gampông gob kheun keu gob sibén. Ka lé Bang Lah keunong-keunong tiyeub siuroe seupôt bak sibén. Beudôh hai pike Bang Lah, na 3 thon geukeureuja Malaya, kadang-kadang bu bepah pajoh, phum idrop lé sibén, ikirém keudéh u Batam. Telepon u gampông, "Assalamualaikum, mak," nyan su ka meuri seudeh bacut. "Peue na aneuk?" "Hana mak, lôn ka idrop." "Peue tasalah keuneuk?" "Ha, hana salah, maté paspor sagai." "Mak kiban?" "Hai mak, neukirém péng lôn keunoe." Trok keudéh u Malaya, ikirém u Batam, kirém péng dari inoe keudéh. Kon hinoe ikirém keu mak ai. Hinoe mak kirém keudéh. Phum kirém péng mak keudéh. Woe keunoe peugah bak ureuëng cukôp bérèh idéh Malaya, meuanoe péng. Cukôp bérèh Malaya, reuncana lôn neuk gisa lom. 3 uroe keumudian ka lam lampôh sawét, jak piléh boh puta keu na. Jak piléh boh sawét dulu. Itelepon, oh, ramé. Kami. Itelepon lé Dek Mariana, "Bang, kiban neuwoe Malaya, ka jadeh neujak bak mak lôn." "Dek, tapi kesempatan, Dek, kepada lôn hari ini aku memang tidak bisa untuk meminangmu, Dek. Tapi ketahuilah, Dek, rasa cintaku terhadap dirimu tu sangat besar, adikku. Jika kau ingin membelah dadaku, belahlah dadaku, Dek." Hai bak meurayu. "Di sini, Dek, tiada nama lain yang terlukis kecuali namamu. Hanya dirimu, Adek Mariana, yang ada di hatiku. Tolong dengarkan aku, Dek Mariana. Aku tak bisa hidup tanpamu. Aku tak bisa makan tanpamu. Aku selalu kenyang mengingat dirimu." Hai. Eh, ureuëng inong. Ka lagée kaméng, eh, watée aju. Oke, ka nyoe aju, padahai kon. I kamoe agam ketika hana péng nyang modal meunan, mak. Nyoe ureuëng agam. Kamoe na pat peuoi sampai. Tiga go. Kami. Ketika ka teugoda lé geutanyoe ngon rayuan, mak, adak hana kheun lom, "Bang, lôn siap hidup susah dengan dirimu. Walaupun kita makan ungkot masen, Bang, tetap aku mencintaimu," yoh gohlom. Ah, watée ka jeulamé mutang tanyong lom, "Bang, pajan bayeue?" 3 thon, 4 thon, limong boh ka aneuk. Tanyong lom, "Bang, pajan bayeue?" Nyang nyan teutahan tuwoe. Meunyoe beureukan peugah lom, "Bang, mutang jeuet, enteuk jeuet hana bayeue lé." Kami. Akhé jih kheun lé Dek Mariana, "Bang lah, hari ini aku sudah tidak mau lagi mendengar rayuanmu, Bang lah. Sudah enak hati ini, Bang lah. Sampai kapan aku harus makan cintamu, Bang lah? Kalau terus-terusan begini, kalau Bang lah tidak mau melamar aku, tunggulah Bang lah menjadi tamu undangan." "Dek, jangan main-main, Dek Mariana. Apapun aku perjuangkan demi cinta Dek Mariana." Akhé jih Bang lah trok agen sabé, mak. Bah idong agen sabé, ipeugah nyoe sigoe tapeulewat, tanyoe na péng 200 juta, teuingat ibayangkan Dek Mariana nyang deuh lam ulée. Hantom peureunah lé awak sabé teubayang i. Nyoe meunyoe idrop, meunyoe itembak maté, meunyoe hana itembak maté, bulat lam peunjara, hana teubayang i. Oh, watée geupike keu jeulamé deuh lam ulée, Dek Mariana. Meunyoe meunan, alah tapeulewat ju meudua goe. Han peulaén teuk meuteumé meukawen ngon Dek Mariana. Itu bukti pengorbanan cinta seseorang kepada seorang perempuan. Dia rela walaupun harus beresiko dengan perjuangan, walaupun harus salah perjuangannya. Kôm diperjuang, mak. Meukawen han meurumpok, Bang lah ka payah éh bak Kapolres. Iteubiet bak ulée koran 50 kilo geupeulewat lé Bang lah, gampông Lancok. Kon Bang lah inoe. Lakée meu'ah ketika ada kesamaan nama. Kami payah éh lam peunjara, watée trok lam peunjara, Bang lah geubayangkan. Nyang kupike keu nikmat ubé empieng jra ubé peureudée trieng. Kon buet maén-maén nyoe. Akhé jih Bang Lah meurasa keucewa, duek éh idéh lam peunjara, ka bi bu ata gob mita. Idék Mariana pih bayangkan umu seumaken tuha, 20 thon Bang Lah lam peunjara, meunyoe geumeukawen, meunyoe tapreh gobnyan geumeukawen singoh geutanyoe, tuha u jeuet keu bijéh. Bék karu lé. Akhé jih Dek Mariana trok Bang Taleb jak lamar, jadi dia dah menikah dengan Bang Taleb. Di Bang Lah, ka lagée mi keueung perjuangan yang selama ini ingin mendapatkan cinta Dek Mariana, akhirnya Bang Lah masuk penjara. Na sakét, Mak? Sakitnya tuh di itulah ketika cinta berbalut dengan nafsu, pengorbanan yang difikirkan bukan lagi agama yang dikedepankan, tetapi hawa nafsu menghalalkan segala cara yang penting bisa memiliki, seperti hari ini yang terjadi. Itulah cinta. Maka mak uroe nyoe geutanyoe berkorban untuk kelahiran baginda Rasulullah. Dubnoe abéh péng mak, dubnoe taduek inoe ikeue nyoe, hana terasa, pakon? Karena bukti meuteukeudi inoe teuk geubeudôh geujak woe, berarti hana, meunyoe cinta geudeungoe, meunyoe hana cinta geubeudôh geujak woe. Adak neuwoe ureuëng droeneuh mak lôn hana susah, kunang ngon nampai sampéng. Nyan mak abéh dakwah kuak woe lôn, lôn mantong geuduek na hana geuwoe. Na neueu mi. Ya, hai kok lui. Nyang keujeuet meuteukeudi neuwoe droen han kuklik malam nyoe. Meuseu geuwoe tinggai Teungku Imum ngon Pak Keuchik inoe i gampông nyoe meuseu kan. Droen ka abéh neuk woe mandum. Teutap kupeugah haba lôn. Na ipai. Karena kadang-kadang peue maneuduek droeneuh inoe hai lôn peugah lagée rot deh cit. Nyoe mi. Hék tapeugah haba lagée rot deh. Udeb geutanyoe tadeungoe dakwah lagée maté, teutawoe lagée thot akai teuh. Nyoe. Nyan ho ka beudôh-beudôh nyan. Oi. Jak bloe kacang, peue jak peubloe kacang? Jak bloe kacang beudôh ju. Kami. Ternyata cinta itu tumbuh di hati. Meunyoe geutanyoe ka cinta mak, sudah tidak lagi mendengarkan lakée meuáh, le that terjadi uroe nyoe. Peue ka? Ka, ureuëng inong, óh watée ka galak mak, rela walaupun harus kawin lari. Watée lheueh meukawen beureukan hana geudeungoe su mak geuh, hana geudeungoe su ayah. Lheueh meukawen, na 2 thon 3 thon meurumoh tangga mak. Ureuëng agam ka béh rasa galak, ka puah hawa nafsu ka lagée heuet ka trok teusampaikan. Akhé jih mak uroe nyoe geutanyoe le keunong trom keunong sipak taneuwoe bak mak hana tajeuet peugah sapeue. Keucewa lé geutanyoe barô peugah, "Ya Allah, ya Rabb," alah hana geukheun lé malaikat, "Hai bangai, hana payah kameudoa meunan, salah droe keu jameun." Keupeue ka lheueh geupeugah hi mak keu bék ngon nyan? Nyang ka lheueh tateupeue cit agen sabé awak meukat bakong. Nyan cit awak puta chip bak kidée bék ngon nyan, tapi klo keuh. Uroe nyoe barô peugah, "Ya Allah, kenapa hidupku begini?" Kami, maka dengan na rasa cinta mak, geutanyoe akan meurasa galak. Maka taneuk peugah cinta uroe nyoe terhadap Nabi, tetapi kita tidak mengenal Nabi itu siapa. Hana taturi soe Nabi, mungken galak mak. Hai, Nabi hana taturi, mungken galak. Sulet meunyoe tapeugah geutanyoe, tapeugah galak keu Nabi, tapi Nabi hana taturi. Cinta keu Allah karena taturi Allah. Meuáh mak. Uroe nyoe geutanyoe watée ubit-ubit geutanyoe mak seulalu geudidik. Geudidik lé ureuëng syik geutanyoe dari phon lahé geutanyoe mak geuazan. Na azan inoe, na azan inoe watée lahé. Hana? Na. Meunan watée lahé aneuëk, "Wah! Wah!" Tabeudôh tacok lé geutanyoe ayah. Tapeuduek bak punyueng uneuen. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bék raya that azan mak, kla maté. Bék ladôm geupeuke geuh nyan azan uroe Jumat. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Keumah aneuk neuh lagée nyan model na azan. Santai, rileks. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pelan-pelan. Tacok rot punyueng uneuen. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Pelan-pelan, pelan-pelan. Jadi aneuk geutanyoe pendengaran, mak. Pendengaran dia akan mendengar yang baik-baik. Maka dia menjadi anak yang baik-baik, yang meyahudikan anaknya, yang menasranikan anaknya adalah orang tuanya sendiri. Wajar ketika anak berbuat salah. Soe aneuk? Neuk Banglah ngon Dek Mariana. Hasil aneuk daripada kongsi masa konflik, wajar lagée nyan. Nyoe mi. Watée lahé aneuk mak takheun lé geutanyoe lam rateb mak. Lam yat'im qattu Thaha mutlaqan abada. Wa ma tatha'aba aslan fi mada zamani. Kiban lom na? Taharuf wa ma. Ureueng agam. Fi jismihil bi khalfihi. Yatun sabata wa la yur. Ai ureueng inong tuha kheun ka meunan jih. Kami, ketika lam rateb mak aneuk geutanyoe tabacakan, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Amanar rasulu bima unzila alaihi mir Kepada ayat nyang keudua lom. Amanar rasulu bima unzila alaihi. Kami. Ka silap tu. Enteuk tabaca lom. Kami. Jadi, ka tuho lom sayang. Kami. Tabaca ayat-ayat Allah bak punyueng aneuk tu. Tabaca seulaweuet. Subhanallah wa bihamdihi. Khaliqul badri azza wa jalla. Ulôn puja po sidroe po syukur. Ya aini, keu kamoe neubri beusuci Aceh mulia, tajak prang musoh meuruntoh dum sikrek Nabi. Soe nyang meungki Ka, ilôn ka lôn peugah, lôn hanjeuet lôn lagu, man lôn paksa-paksa meulagu, maka lagèe nyoe reuloh. Nyang keujeuet teungoh ngon meunyoe na preh lagu bak lôn hana. Kami. Nyan, tapi nyang peureulèe taneuk peugah, faedah jih buta. Keutika nyang tapeurunoe aneuk prang sabi 'oh watèe rayeuk, aneuk juah item peugah keubeunaran, iteupeue nyang teuh bansa nyang beutôi, nyang teuh adat nyang beutôi, nyang teuh syariat nyang beutôi, karena dia paham agama. Karena dari lahir dia terdidik daripada agama. Uroe nyoe lakèe meu'ah mak beurayeuk that dum. Geutanyoe uroe nyoe meunan uwa-uwa aneuk. Pam daripada dasar kau kayong racun. Kayong racun, watèe rayeuk aneuk mabök, mabök aneuk teuh nyan lagu taputa. Rayeuk teuh tanyoe teungoh mumè lam masa lam kandongan, bak TV siuroe seupôt inan taduek. Oh, watèe lahé aneuk geutanyoe hana tapeudeungoe peukara agama. Kiban cara aneuk geutanyoe menjadi generasi nyang baik ke depan? Peulom mak-mak jinoe dum, beuet tan, ikulahan, peukawen, lheueh meukawen. Meudroe tai tu'oh beuet. Kiban cara ineuk peubeuet aneuk? Padahai sebaik-baik perempuan, al-ummu madrasatul ula. Sebaik-baik perempuan adalah menjadi guru bagi anak-anak mereka, mak. Uroe nyoe kamoe agam kadang-kadang lakée meuáh, mak, sibuk. Sibuk jak u glé, sibuk jak u blang, walaupun uroe nyoe ureuëng inong jak u blang. Tapi kesibukan kamoe sibuk duek bak keudè kupi, nyang jaga aneuk teutap mak-mak geutanyoe. Ketika geujaga aneuk baik, geudidik keu aneuk, dia mengenal Allah, dia mengenal agama, tentu akan lahir rasa cinta terhadap agama. Nyang keujeuet mak, malam nyoe neueu iduek aneuk miet inoe ideungoe hana teungeut i, walaupun iéh mak, mata ibli keunoe. Eh, ibli neueu. Ideungoe lé aneuk miet, lôn mak yôh ubit-ubit kok galak deungoe-deungoe dakwah, beutôi. Walaupun ureuëng rayeuk hana cita-cita jih keu pendakwah. Karena tanyoe mak watée trok lam dayah sikon tiak deungoe kon reuncana untuk jeuet keu dakwah. Karena watée tajuan geutanyoe tajak beuet untuk taboh jahé nyang na bak diri geutanyoe mak. Tateupeue lé geutanyoe cukup bangai uroe nyoe droe teuh. Hana taturi agama, hana taturi Allah. Maka niet tujuan jak beuet, peue geutanyoe bék lé jahé, geutanyoe bék lé bangai teuntang huköm-huköm Allah. Teunyata watée lheueh tajak beuet, ka jeuet lagée uroe nyoe mak. Na reuncana jeuet uroe nyoe. Walaupun keudeh cukup hayeue tameuulang dakwah hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kepada bapak-bapak, ibu-ibu. Meunyoe hana diundang, ho taneuk jak, meh? Ho taneuk jak, meunyoe hana diundang, ho taneuk jak? Tetapi ketika bilék kami, tetapi itulah rencana Allah ketika kita niat untuk menghilangkan kejahilan, sehingga Allah tinggikan derajat, sehingga Allah tempatkan kemuliaan. Maka bék jak peugah uroe nyoe teungku geujak dakwah geujak mita péng. Meunyoe hana péng, peue geujak dakwah? Karena raseuki teungku rot na meutuléh, meunyoe peureulée péng droeneuh bék beungéh keu teungku, neuék droeneuh jak dakwah keunoe. Ka nyoe mi? Oh, watée tawoe geujok amplop, nyan kon keubeutulan, memang raseuki teungku rot na, geujok kupreh. Bercanda mi, nyang peureulée taneuk peugah mak, keumuliaan nyang geubri oleh Allah. Tajak uroe nyoe mak kon tajak peugah ngon icom jaroe teuh buet gob. Geutanyoe hana reuncana cita-cita teubi icom jaroe buet gob. Karena meunyoe geuteupeue aéb diri kita sendiri, icom jaroe buet gob malée teuma. Geutanyoe jaroe teubée terasi. Jaroe ban lheueh keurenin teureupi kiri kanan. Tapi karena geupeumulia geutanyoe hari ini kita mulia bukan karena kita hebat, tapi karena kita cinta terhadap guru, sayang terhadap guru, memuliakan ulama. Kita duduk menuntut ilmu pada ulama. Akhirnya dengan na ilmu ulama mak geubi kepada geutanyoe, sehingga hari ini kita mulia didengarkan oleh orang banyak. Hina waktu menuntut, mulia waktu dituntut. Maka jangan pernah kita iri dengan orang-orang yang menuntut ilmu agama ketika mereka sukses. Kita tidak pernah melihat bagaimana pengorbanannya waktu jak u dayah mi. Bék beungéh uroe nyoe geutanyoe keu teungku, gara-gara teungku malém uroe nyoe geujak dakwah ijok amplop, geujak tamadiah ijok amplop, geujak khauri ijok amplop. Bék beungéh keu teungku. Meunyoe beungéh keu teungku, neujak droeneuh beuet ngon jeuet keu teungku. Jadi hana beungéh lé keu teungku. Mangat that cara teumiké. Karena mak watée tajak beuet kon buet mangat mak. Beuet di dayah limong boh watée. Limong boh, itanyoe inoe rumoh kan mangat santai-santai, suboh itanyoe lam kasô. Beudôh éh poh 10 peulom aneuk muda lawét nyoe, dum poh 10 beudôh éh. I dayah hase mak, i dayah hase. I dayah lé geutanyoe beudôh taéh malam poh 12 paleng awai. Poh 12 paleng awai. Tabeudôh éh poh 12, taéh poh 12 malam, poh 4 ka tabeudôh. Beudôh poh 4 teungoh 5 jak manoe. Poh 5 beudôh tamong lam musala geutanyoe seumayang suboh. Lheueh seumayang suboh, wirid-wirid lé geutanyoe beudôh éh cong balée. Mata teuma geutanyoe barô-barô gét, gohlom gét-gét reumang, watée tabeudôh ka lagée awak keunong bakong. Ka icong balée lé geutanyoe cok treun peuék buka kitab. Sigoe-goe teungeut icong balée, teungeut ateueh kitab, watée taeu ié jok ka meuambo. Peulom ateueh kitab kuneng cit gét meuri ju ilée nyan. Lagée peuta Israel jinoe jeuet. Hah? Alah hana geuboh pipa hana sikrék. Silang ngon teumbôh ié keudeh u Krueng Nil. Teungeut di dayah, adak teungeut-teungeut mak lagée nyoe jeuet uroe nyoe mak. Bék neupiké peue jeuet keu teungku. Adak le that teungeut, insya Allah éh lam dayah. Beudôh geutanyoe poh 5, poh 6 geutanyoe ék beuet. Treun beuet poh 7 ka keudeh bak dapu. Nyang keujeuet, han rugoe neupiléh jalan meulintèe Teungku Carông Magun. Uroe nyoe ngon ureueng droeneuh kutem pakat Magun sigoe, soe mangat tagong kuah pliek. Kiban na lawan sigoe tapeugöt lagèe awak PKA peugöt. Bèk ipike Teungku hana keumah sapeue, Teungku serba bisa Teungku. Bèk neupike kaleng-kaleng droeneuh. Karena i kamoe dayah cagong boh kol nyang gèt jeuet, karena itu makanan pokok. Boh kol, rumput nyan makanan pokok kamoe dayah, bèk neupike peue. Eungkot masen sikat tradisi. Nyan keu capli sikeudeueng kamoe, watèe pajoh bu jak uroe. Bèk neupike mangat, duek i dayah mi, bèk neupike mangat, eungkot masen. Jampu ngon sira, man sira ngon eungkot masen, watèe pajoh mi, rhot ie mata, meutamah ie mata masen, kiban nyoe mi. Phet lam até teuh mi, tapi itulah perjuangan. Kenapa kita masih bisa bertahan di dayah walaupun rasa phet? Karena geutanyoe cinta terhadap ilmu, ingin kita menggali lebih dalam. Apa itu ilmu? Ingin kita mengetahui hukum-hukum Allah, tentang makrifatullah, tentang sifat Rasulullah, tentang kecintaan kita terhadap Rasulullah. Walaupun rasa phet nyan mak tidak kita pedulikan, walaupun harus tapajoh eungkot masen lheueh keunong rumpun mata teusayu teungeut teusiaat. Óh watèe ka beudôh lé geutanyoe poh 8 lheueh magun ka beudôh beurangkat u mon. Beurangkat u mon mak teungoh mangat tamanoe, king, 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 ka geukhok linceng lé Teungku. Mantong bak mon teungoh saboh sabon, geubeudôh Teungku geucok tima, pam, geurôm. Sabon bak tuboh. Taneuk dong tapeutimang meudawa ngon Teungku. Teulheueh goe teuh. Teupaksa mi plueng keudeh ucong balèe ngon ija andok balét bak pinggang. Plueng keudeh lam bilék. Troh keudeh lam bilék mi, nyang keu ngon ie galon, sampoh ie sabon. Han tajeuet peutoe lé bak kulah, hei. Gurèe nyan keunong seksi bagian seksi pendidikan, meunyoe keunong nyan lagèe malek maot mak, hana peue dong keumah teuh. Trok keudeh lam bilék, sampoh. Sampoh sabon bak tuboh, pinggang ija krông, ék beuet poh 10. Trok ucong balèe, barô assalamualaikum, ka ban saboh balèe ikhém geutanyoe, sabon bak punyueng hana meupinak. Kon mangat buya beuet. Trok keudeh ucong balèe, ka duek geutanyoe hinan gohlom göt hék tatarek nafah, poh 11 ka treun beuet ka watèe éh. Poh 11 watèe éh, beudôh poh 12. Poh 12 manoe-manoe, lheueh manoe-manoe, ka isong kolor lé ngon. Taneuk seumayang leuhô. Ingon pih model-model lakèe Abu Lahab jameun. Nya. Cukup kuéh-kuéh ngon bercanda berlebihan karena ngon ka leupah meuturi jeuet péh-péh bak ulèe. Itulah sahabat di dayah. Nyang keujeuet óh watèe ipake aneuk di dayah, bèk neujak ikot jampu droeneuh. Ipake dayah, bèk neujak jak bak teungku. Nyan hal pertama ka lumrah bagi kamoe ureueng dayah mak. Meunyoe mayang mak siluka-luka. Akhirnya kita itu dinamakan laki-laki. Artinya kita tidak liku-liku. Muphom mak? Sika peukateun kamoe bagi nyang pake dayah. Tapi kan mupake untuk keubrok, untuk gagak lah. Meunyoe droen mupake kamoe han gagak lé. I kamoe bercanda i dayah biasa walaupun berlebihan. Ngon ék taduek dayah, ngon standby dayah bercanda dengan sahabat-sahabat. Meunyoe tabayangkan keu bercanda mak, keuneuk ék beuet song kitab. Lheueh tamanoe kali song kolor likot mari, nyoe ban peukateun ngon. Tapi itulah kenikmatan ketika hari ini kita begini, rindu ke pesantren, rindu ke tajak beuet. Bagaimana keindahan dulu keunong tiyueb bak teungku watèe keunong teulat ék beuet. Beudôh geutanyoe watèe ék beuet suboh teungeut geujak peugoe, geupeugöt pengumuman. Nyang keujeuet kamoe di dayah dalam bahagia na susah mi. Tuab geupeudeb miet lé teungku. Nyan asai ka geupeudeb miet, até ka berdebar-debar. Pakon berdebar? Dua kemungkinan. Nyang meunyoe kon geupeugöt pengumuman trok jak saweue lé ureueng chik, ka pasti keunong denda geutanyoe. Peue tasalah tinggai tapike sagai, hana taék beuet. Peue tasalah geutanyoe uroe nyoe, hana taseumayang jamaah. Selalu kita dalam kebaikan. Kenapa kita bertahan? Bukan karena aturannya yang berat, tapi karena cinta kita yang berat sehingga kita bisa bertahan. Sukses uroe nyoe, dub na phét tajak beuet. Oh, tawoe gampông macam Puam tawoe taék RBT, jameun pane na Honda droe teuma. Cit kana ureuëng duek bak keudè, hai ka lagèe tiak boh mi, tiak at u gampông. Ikèe kuseuôt. Han kupeuleueh angén, bacut kupeuleueh angén. Nyang kuyue dong jak RBT nan, pham kudong. Peue puta jeuneuk teuga teuh? Siat at u gampông hai. Ikèe na cit siat at u gampông. Aneuk droeneuh siat at i dayah, siat at i gampông, hantom pernah i dayah. Hah, na geujak jok beuet aneuk. Adak siat at kèe u gampông na kujak beuet. Nyoe nonton kau kuolong u gisa jak beuet, pokok jih na kujak beuet. Aneuk droe na jak beuet. Hana, hana peucit keu geugoe siat at u gampông. Dudoe wolom. Hai gohlom masak meutapée beu kawoe, hai kuna, ka masak tapée keuneuk puwoe u dayah dua nyoe. Atai tanyoe meunyoe gok woe u gampông meunyak-nyak tayue duek jih dayah meusiat duek. Beutôi lé ureuëng Abu, beutôi Teungku. Jih dayah lalée ngon mie ap keudroe. Lheueh teungeut, jeulamé 10 manyang, aneuk lôn 15 thon Teungku dayah. 15 thon. Watée tacék-cék dayah meunyoe takali ngon teungeut, cit lheueh teungeut ngon meujaga. Kami, itulah cinta. Maka hari ini kita menunjukkan cinta kita terhadap saudara-saudara kita yang ada di Palestina. Bagaimana kita membuktikan cinta? Masalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim fil jasadi. Idza istaka minhu udhu. Perumpamaan orang-orang yang beriman dengan orang-orang yang beriman yang lainnya, mak, itu bagaikan tubuh yang satu. Saling kasih sayang, saling cinta, saling berbagi, itulah cinta. Sehingga mak ingin taneuk buktikan rasa cinta kita hari ini. Uroe nyoe mak geutanyoe mantong mangat tamita péng mak. Geutanyoe lakoe-lakoe geutanyoe mantong mangat geupula pingkui dalam blang geuseumula, mantong mangat geujak seumemprot, mantong mangat mak geujak u glé, mantong mangat geumeukat. Tapi ada pernah kita membayangkan mak? Uroe nyoe saudara-saudara geutanyoe di Palestina mak. Saudara-saudara geutanyoe di Palestina. Uroe nyoe rumoh mak nyang bertingkat-tingkat uroe nyoe hanco. Uroe nyoe aneuk-aneuk mereka hanco dibombardir, bahkan baroe lôn baca koran sudah mencapai korban 11.000. 11.000 mak nyang ka wafeuet, nyang ka syahid neuwoe bak Allah di Palestina. Nyang kebanyakan mereka wafat, nyang kebanyakan mereka syahid adalah bayi-bayi, anak-anak perempuan dan perempuan-perempuan mereka. Banyak yang mereka telah kembali kepada Allah Subhanahu wa Taala, mak. Makanya lôn mak peureulée lôn sampaikan nyoe keu nyoe nyang ék darah lôn kepada pemimpin Aceh, kepada pemerintah Aceh, khususnya Dinas Didikan dan Budaya. Pakon lôn peugah paleng palak lôn. Meunyoe memang peureté di Dinas Pendidikan hana seunang, silahkan berjumpa dengan saya. Hari ini saya mengkritik Anda. Kalau Anda tidak senang dikritik, jangan engkau kerja di pemerintahan. Uroe nyoe ipajoh gaji, gaji daripada rakyat. Ipajoh gaji daripada pajak rakyat. Oh, watée dikritik lé rakyat beungéh, iyue drob, culok lam penjara. Hei pemerintah, jangan kau menjadi pengkhianat. Jangan kau menjadi pecundang. Janganlah engkau merusak agama. Janganlah engkau merusak budaya. Jangan engkau merusak, yaitu syariat di bumoe Seuramoe Meukah. Lakée meuáh mak. Uroe nyoe nyang peurtama dipeuteubiet anggaran lé PKA. Pakon PKI payah takheun, kon PKA. PKI payah saboh nan, kon PKA. Pekan Kebudayaan Iblis. Pakon takheun Pekan Kebudayaan Iblis? Teungoh musibah saudara geutanyoe di Palestina, mak, mestinya kita pasang hati nurani kita. Jadikan dana APBD, jadikan dana péng negara, jadikanlah untuk kita buka lapangan luas. Kita doa bersama, berikan makanan anak-anak yatim, fakir miskin untuk mengenyangkan mereka. Doakan Palestina agar diselamatkan oleh Allah, agar dimerdekakan oleh Allah. Kenapa hari ini bagaikan jahanam? Pakon kureueng aja? Ipeugét acara mak, naudzubillah, lôn kalon digoyang-goyang di media. Apa di acara PK memang bukan itu budaya. Tapi budaya luwa mulai dikembangkan. Uroe nyoe mak di Arab tasaksikan lé geutanyoe di Arab. Nyang peureté kawoe munafék di Arab Saudi. Teungoh Palestina dibombardir, mereka bergoyang-goyang, mereka bersukaria, seakan-akan tidak ada penderitaan. Mereka bahagia, mereka senang. Padahal saudara mereka sedang tertimpa musibah. Peugöt acara PKH mak ratusan juta, bahkan hampir miliaran harus digunakan uang negara untuk membuat sebuah acara. Dibilang, "Teungku, itu kan cuman untuk budaya." Hei, budaya Aceh hana jak grop-grop. Inong-inong lagée lonte goyang-goyang. Ketika kita berbicara, "Alah hai Teungku, kok kolot goe-droeneuh Teungku, kok ketinggalan zaman." Hei, pemerintah yang sok tidak kolot, pemerintah yang sok ngerti agama. Kalau kita katakan hari ini goyang-goyang itu adalah sebuah kemajuan negara, maka awai leubeh maju jahiliyah ngon gata maju, hai bangai. Meunyoe taneuk peugah judi, korupsi, bangunan hebat, maka Fir'aun leubeh hebat bangunan sebelum ada hari ini bangunan yang hebat. Untuk apa bangunan kita hebat kalau bangsa kita rusak? Keupeue uroe nyoe bangunan mewah, tapi agama, tapi bangsa uroe nyoe akidah tergadaikan, moral tiada lagi. Akhlak hari ini bagaikan akhlak orang-orang Yahudi. Telah memperdayakan manusia dengan alasan budaya. Peugah ju, kanot bu hinan, ngon jeuet kaplot anggaran, ngon jeuet kapeuteubiet péng, bék keu peubloe ateueh nama budaya. Tapi budaya yang demikian bukan budaya Aceh. Apabila geupeugah lé Syekh Abdul Rauf Al-Singkili, meunyoe budaya nyan bertentangan dengan syariat, tinggalkan. Man lôn tanyong mak, meusapat-sapat inong agam goyang-goyang, nyoe budaya Aceh bukon? Nyoe budaya Aceh bukon? Na kadeungoe pemerintah bangai? Bék sok uroe nyoe mengatakan Teungku ketinggalan zaman. Kita hari ini ingin membuka, na nyang komentar di komentar, "Teungku, meunyoe droeneuh beuhe, pakon hana jak keudeh u Banda neujak peuingat?" Payah takheun lom, hai bangai, nyang hana sikuleueng ka tho i Banda Aceh nyan kujak demo. Neubuka koran dari 2014, 2015, 2016, 2017 sampai 2020 mak, meutipék muka sigam nyoe mak selalu peugöt aksi membela syariat Islam. Kon jak peugah-peugah. Abéh péng hana ijok, nyang ipeubloe uma-uma awaknyan mak ngon jak beuyem miyueb jak keudeh. Tapi peue trok keudeh mak, meuteuoh padahai mereka wakil rakyat. Tapi seolah-olah uroe nyoe geutanyoe peureulée keu taeun nyan. Trok teukeudeh u Banda Aceh mak, lam uroe tarek tadong. Tidak pernah mereka memberikan air untuk kita. Tidak pernah mereka menyapa kita untuk masuk ke dalam. Tidak pernah mereka memuliakan kita. Ini kenyataan yang kita sampaikan. Kon jak peugah-peugah tok uroe nyoe ateueh panggong, karena hai kupeugah lé ideh maka kupeugah ini. Karena na kamera ai pak ai. Lôn peugah mak uroe nyoe mak. Kon hana tajak keudeh tajak peugah, kon hana tajak keudeh tajak demo. Tapi óh watée trok keudeh mak tidak ada harga. Tapi hari ini kita telah cerdas. Hari ini kita telah pandai, tidak kolot seperti mereka. Biarkan kita mengeluarkan aspirasi lewat media. Karena dengan media mak, Satpol PP tidak bisa melarang untuk masuk berita geutanyoe kepada HP DPR. Uroe nyoe mak, apa yang kita sampaikan hari ini masuk kepada HP DPR mak, tanpa dikawal oleh polisi, oleh tentara, oleh Satpol PP, oleh WH, tidak ada. Ikalon uroe nyoe ka trok peungkritik nyoe lam HP lôn goe. Ternyata lebih mudah hari ini kita mengkritik penguasa yang zalim, penguasa yang berkhianat lewat media sosial. Itu lebih mudah kita sampaikan. Pakon mangat tasampaikan mak? Karena ngon tapeugah lagée nyoe pham trok keudeh di keudroe mak. Meunyoe tajak keudeh, siat meureumpok ngon awaknyan. Bahkan awaknyan pura-pura klok. Summun bukmun umyun fahum la ya'qilun. Lheueh klok, buta, han sép akai, alias hana utak. Afala ta'qilun, geutuléh lé Allah dalam Al-Quran. Afala ta'qilun, apakah kau tak berpikir? Meunyoe basa Aceh mak, peue hana kapike atau peue hana utak? Ayo, mi. Oh, watée geupeugah lé Allah, "Afala ta'qilun?" Peue hana akai? Jih rakyat mak. Barosa, baro lôn baca, lôn kalon di media geupeuék lé Bang Akmal. Mungkin ada yang kenal di sini Bang Akmal, seorang yaitu sosial, yaitu tentang membantu rumah-rumah orang miskin. Bang Akmal tersebut na di Aceh Utara, dan bak lheueh geupeuék mantong rumoh reyot yang sudah tua, yang sudah bengkok, mereka kebasahan di dalam. Lôn baca, lôn kalon, lôn saksikan mak. Pakon han pemerintah nyang na utak nyang seb akai, pakon han dicok anggaran nyan dibantu ureuëng gasien bék jak meugrôp-grôp keudeh u Banda bak PKA nyang PKI nyan? Pakon han icok anggaran nyan ipeugét rumoh-rumoh ureuëng gasien? Meunyoe ureuëng gasien mantong deuh, meunyoe rakyat mantong deuh, keupeue takarat tajak peugét peukara-peukara, tajak peugét budaya nyoe budaya jéh nyang hana rayeuk faedah keu umat, nyang na rayeuk keuntungan bagi pemerintah? Pakon han nyan nyang talakukan? Maka sungguh sangat sedih mak uroe nyoe takalon nanggroe uroe nyoe mak. Nyang teuk ka lé trok laporan. Ka lé meumasalah teungku radikal. Nyoe tidak diizinkan dakwah di mana-mana, teungku itu keras. Pokoknya ilôn tuan mak, adak hana ibi dakwah, oh watée ka ibi miet lagée odong beuko. Nyoe, karena meunyoe hana ijok miet, hana kudong peugah, karena keudeh hana kujak lé. Hinoe mak kita menyampaikan, kita ingin, pakon teungku hana peugah gét-gét, ko gét-gét tajak keudeh mak, ko gét-gét tajak keudeh. Tabeurangkat mak dari hinoe, dari hinoe, kamoe dari Bireuen, dari Lhokseumawe, dari Aceh Timu, dari Pidie mak, kamoe ék moto mak ngon moto minyeuk, kamoe galang dana keudroe pat-pat nyang na bak ureuëng syiek kamoe peubloe kaméng-kaméng beurangkat jak peugét aksi keudeh mak untuk tatuntut tabela agar rakyat tidak lagi kelaparan, agar pemimpin adil. Na ipeureumeun mak. Na ipakoe. Na ipakoe. Maka bék jak tanyong lé pajan teungku pakon hana jak keudeh. Nyoe hai palak teumeu ié hai jok. Alah inoe na ijok ié. Mameh tulo. Kami. Pakon han icok anggaran-anggaran nyan ikirém keu keudeh u Palestina mantong? Pakon han icok anggaran nyan nyang manfaat ikirém keudeh ngon ibloe aneuk beudé lé awak Palestina ideh, ngon dijadikan amunisi lé awak Palestina ideh? Keupeue keunan bak PKI nyan dijak boh-boh péng hana meupuo cap? Ka rayeuk mafasid ngon masaleh. Peulom mak di PKA nyan mak uroe nyoe na ipeuduek acara konser, kon konser ipeugah itu adat. Lagu sagai, "Bunga jumpa, bunga jumpa." Padahai musik-musik aneuk jén. Begitulah hari ini rusak nanggroe geutanyoe mak, karena dipimpin oleh orang-orang yang tidak mengerti agama. Padahal mereka punya hati, tetapi hati mereka tidak takut kepada Allah. Maka kalau lôn peugah bunoe, lam até nyoe timoh rasa timoh rasa hasut, lam até nyoe timoh rasa hianat. Juga hati ini semua masuk ke dalam walaupun kecil.